Tere tulemast Vidruka külla, kus on olemas lausa kaks mõisa. Ühest on tehtud kortermaja, selle elanikud saavad öelda, et nad on mõisnikud. Teisest mõisast on aga tehtud laste ja noorte kodu. Mis siin külas veel põnevat huvitavat on, lähme uurime välja. Vidruka on tagasi hoidlik küla Läänemaal, mille asustus on võrdlemisi hõre. Kuid esimene ühistegemine üle 40 aasta toimus siin alles mõni aasta tagasi tagamõisa talgute näol. See oli ka Vidruka külaelu taas sünd. Eneli võttis kohe tuld ja ütles, et aga teeks kohe ise tegemise päeva, nii et mehed saaksid ka midagi teha. Et nemad ei passi kodusega, vaid meil on siin platsi peal tuld ära. Ja... See, et mehed jändasid 12 tundi prill lauaga. Absoluutselt. Seal oli teises ju ka veel peale prilllaua, aga muidugi põhiliselt, et ikka see ruum, kus ikka keiser jala käib, see on nii oluline. Seda oli küsitud ka seal kooskudumise päeval, kas WC on koha peal. Ma pidin kirjutama, et ei ole. Aga päeva lõpuks oli WC koha peal. Vidruka küla on saanud kiita ka vallalt, kes ütles seitsmestel uudistel, et see on küla, mis kunagi ei küsi millegi jaoks raha. Kuidas niimoodi saab? Nii lihtsalt saabki selles mõttes, et kui üle vabariigi on teada, et raha ju ei ole, et mis me tast siis küsime? Päris õhust ja porganditest Vidrukale siiski ei piisa. Nimelt pole külalislahkel külarahval siia linnameelust pelgupaika otsijatele väga peavarju pakkuda, sest koha ilu jääb vaataja silmi. Me tahtsime projekti kirjutada ja käis komissioni liige vaatamas siin. Ja kui me siis tahtsime öelda, et näed, et sooviksime nagu teisele korrusele ehitada välja numbritoad, siis meile öeldi niimoodi, et see ei ole piisavalt atraktiivne koht. Ja siis ma ise mõtlesin, et kas linnas nüüd, kui ma elasin, oli piisavalt atraktiivne või mul käib siin nädalavahetuseti käib mul siin praktiliselt igal nädalavahetusel inimesed. Et ma ei tea. Külalislahkusest Vidrukal aga puudu ei tule. Seda nägime talus, mis on ühtlasi ka 2010. Aasta hubaseim kodu. Sinna unustas uudiste võttegrupp end terveks tunniks pererahvaseltsis kohvitama ja juttu puhuma. Kuid sõbralike inimesi on siin külas veel. Näiteks Läänema esimesed kolmikud, poissmehe Tõnu ja Toivo, kelle kolmas osapool Toomas tolpäeval mujal toimetas. Kes ütles, et mehed ei oska kodu hoida? Vendadel on siin tänukiri lausa peaministrilt ilusa kodu eest, aga lähme vaatame nüüd siia WC-sse, kus on ilmselgelt näha, et siin elavad poissmehed. Mehed on võtnud maja taga kuusehekist sellise palgi ja teinud sellise vahva WC-paberi hoidja. Miks te elate siin nagu poissmehed? Kus naised on? Naised on, käivad külas ja keegi vitsi tööd teha võtnud. Mis on kolmikute juures eriline olla kolmik? Mis kahvik tuleb? Mis on olla? Eks traageldud on ja ka kõik iga pidi on elu läbi aetud. Ma veel ütlesin papsile, et ma tahan sõda ega saada, tahan see julge proovida, tuleb jälle kolm. Mehed paluvad, et kui keegi kuskil peaks korraldama Eesti kolmikute kokkutulekut, siis anda sellest teada neilegi. Kuigi, miks ei võiks nad seda teha enda juures Vidrukal? Vot selline see Vidruka küla, selle inimesed, siinne elu oli. Kui teile meeldis, siis kindlasti ärge unustage hääletada ja kui saatute mööda sõitma, siis äkki leiate aega ka läbi põigata.